ipa ipugi warida puwarida chalo set am paling nai na sahi lisang sinal channel padu paling amal jaba pot amoy banina luhong hongdong bada matam ga sunada mo bada lai ba ahong ba matam gi awon bagi matungina lai haidna zu adugo mayam du pang taw taw sa kitara gadi aikogi fajagra ba hanagi chatna bido mang bagi khutam dum lai ba du mang kitara gadi ke ka pai se aikogi nate dana kumar ko ke ka pai je khoi chatna bi nate adu kasu kai de moi moi apa mani khoi thing jeroi taw tabu luhong moi kundo parengda sanai kundo pareng hapsale mathang dadi kana khangni tawung amena luhong moi kundo parengda aikoi kundo gi mahuta chonga sapina oina lenga ga tra lising sapina lenga ga chonga sapi bandan bandan lenga ga hungna ko suyari uzana kumar ko koi sana na lengma yara ga di sana na kundo gi mahus ma yara ta ga di sana kundo gi mahus ma yara ta ga di uzana kumar mathang dadi sana ido pashani aduna pasha oina chonga sapi do bandan bandan do lang oina lenga ga kundo gi mahuta chonga sapi na lenga ka to ne hem la ta ga di de koi adu di system do pra kai idro uzana kumar ko chatnabi haibasnagi hena luba chatnabi charalon chat haibasnagi hena luba chatnabi fe chakcha mi bagi fe chakcha wang changang niti niyom haibasnagi hena luba kasu leiti udana ko aduna ngasai karor pairabani ai millionaire oirabani haidana su ngasagi pesa pairaba mukesh ambani do malem gi leba khuding mukta pesa paiba mungda mo oirabani pa do pesa paire nama udana kumar sheliba koi normal scenery ba dress ta mamana ta ma sipul sabani adu pesa paire dana ma ngasi chanabi du gi wang da ma katukan tawra chat dana uzana kumar ko